Nyob zoo na, hnub no ces kuv yuav los qhia txog ib hauv tshu uas muaj nuj nqis thiab tshwj xeeb tshaj plaws rau peb cov niam tsev viv ncaus txhua leej txhua tus na. Yog hais tias leej twg ho muaj mob no ces ho rub siab ntev los mloog kom tag koj thiaj li paub coj mus kho rau koj tus kheej na yom. Thiab thaum nej los pom kuv no ces thov nej pab nias lub tswb thiab pab tsa tus ntiv tes rau kuv na yom. Ntawm no ces kuv yuav los qhia txog kuv lub tshuaj uas mob ncauj plab thiab mob plab kem kuv siv rau kuv tus kheej zoo tiag tiag li na. Yog hais tias leej twg muaj mob plab kem thiab mob ncauj plab es xav tau coj mus siv pab rau nej tus kheej es peb tsis muaj nyiaj coj mus yuav tshuaj nram tej tab laj coj los noj no ces peb los siv tshuaj Hmoob ntawm peb tus kheej xwb na yom. Ntawm no ces yog ib lub tshuaj uas mob ncauj plab mob plab kem na yom. Nws zoo li no tab sis mas nws ib iab kawg li no. Kuv tus kheej ces kuv muaj mob plab kem ces kuv noj tsis tau mov thiab thaum kuv sawv ntxov ces mob rau kuv tus kaus siab thiab khuam rawv kuv caj dab xwb na. Thiab peb mob cauj plab no ces thaum tsaus tsaus los mob ib zaug, thaum tshaib los mob ib zaug, koj noj tsis tau ib yam qaub yam iab yam ntsim li na yom. Ces yog hais tias tus niam tsev tus viv ncaus twg muaj mob plab kem ne ces rub siab ntev los mloog kom tag es koj thiaj paub coj mus siv kho koj tus kheej na. Lub tshuaj ntawm no no ces xyov nyob rau lwm sab teb chaws nej hu li cas na yom. Nyob rau peb sab teb chaws ces peb hu ua lub txiv mos txhaj ntxwv na. Lub txiv mos txhaj ntxwv no ces nws muaj ib lub kheej kheej zoo nkaus lub txiv uas lub txiv kab ntxwv qaub na yom, nws kheej kheej li na, tab sis mas hauv no ces nws muaj peb plaub nplai nyob hauv ces nws zoo li no na. Thaum koj muab phua tau los ces nws zoo li no ces nws ib iab kawg na yom. Kuv ces kuv tus kheej ces kuv siv tshuaj dab tsi los tsis zoo li ces kuv siv lub no ces nws ho pab tau kuv zoo ces kuv thiaj li muab tham rau peb cov niam tsev viv ncaus txhua leej txhua tus. Peb muaj ib txhia ces peb txom txom nyem kawg, peb nyob peb toj siab xwb ces peb tsis muaj nyiaj coj mus yuav tshuaj nram tej tab laj coj los noj na yom. Tej thaum los peb mus yuav yuav tau tsheb niag cov los noj los nws twb tsis haum thiab na. Ces kuv tus kheej ces kuv noj noj tshuaj ub tshuaj no los tsis muaj ib qho haum ces kuv thiaj li tau los siv lub tshuaj mos txhaj ntxwv ntawm no ces nws pab tau kuv zoo lawm ces kuv thiaj li muab tham qhia txhua leej txhua tus na. Ntawm no ces kuv yuav los qhia rau peb siv na yom. Yog hais tias leej twg ho muaj lub txiv mos txhaj ntxwv no no ces coj mus siv xyaw rau lub zeb qaib na. Kuv ho yuav los qhia qhov peb siv hais tias yuav siv zoo li cas na yom. Thaum hais tias nws muaj ib co tawv tuaj tuaj plaub nyob nraum lub ntug no ces nej muab cov tawv nraum no nws kuam kom dub dub li no mus na. Kuam kom dub dub li no no ces nej yuav tau muab chais kom nws mos mos li no na. Chais kom nws mos mos li no es thaum nej muab chais tau mos mos li no tag no ces ntawm no nws yog lub zeb qaib na yom. Peb txhua leej txhua tus peb yeej paub lub zeb qaib hais tias lub zeb qaib zoo li cas na yom. No ces yog peb tua tus qaib es peb muab lub ncauj plab na yom, lub qaib lub ncauj plab yam li hais tias peb Hmoob lub ncauj plab thiab no. Ces muab qaib lub ncauj plab ntawm koj no ces thaum koj chais tau na, kuv chais tau tsawg tsawg xwb, koj yuav tsum chais kom nws ntau zog na, kom nws ntau zog kom nws iab iab es koj noj ces nws thiaj li zoo na. Qhov no ces peb yeej muaj nyob hauv vaj hauv tsev na yom. Yog hais tias peb cov tsis tau muaj no ces nej ho mus nrhiav yuav na, nrhiav yuav coj los siv na, zoo heev li os. Txawm hais tias mob plab es raws plab tej los yeej zoo tag nrho no lub tshuaj no na yom. Tsis yog hais tias coj los zoo ua mob plab kem xwb os, nws zoo rau coj thaum koj es ib yam li hais tias tej me nyuam los sis yus na mob mob plab tsam plab nchi los sis plab es ib yam li tawm tawm rooj na, ces muab coj los chais noj los iab iab ces nws kuj zoo kawg thiab na. Siv tau ob peb yam na lub tshuaj no na. Thaum hais tias koj muab chais tag li ntawd na, Ces koj ho yuav los muab ntim hauv lub zeb qaib no na. Lub zeb qaib no ces thaum hais tias nej tua tau tus qaib ces nej yeej muab hlais kiag ntawm lub ncauj plab ntawd, nej txhob muab phua na. Nej txhob muab phua es nej muab lub hau riam coj mus tsheb kom cov qe qe neeg hauv tawm tag los muab yog dej huv huv li ko ces koj ua rau thaum noj sawv ntxov na yom. Noj thaum koj sawv los es koj tsis tau noj ib yam dab tsi li na. Ces yog hais tias mob mob no ces koj muab ua tsuag tsuag li no es koj muab cov no chais tau na. Cov no ces muab chais tau li no ces koj muab ntim rau hauv lub ncauj no na yom. Muab ntim rau hauv no no ces kom nws mus thawm rau lub tshuaj hauv no na. Yog hais tias leej twg ho tsis tau paub siv no ces los caum caum nrog kuv saib coj mus siv pab rau yus tus kheej na. Nws zoo heev li os, kuv ces kuv mob mob ces kuv siv lub no xwb ces thaum twg yog hais tias rov qab mob kiag tuaj no ces koj ua kiag rau noj lawm no ces nws zoo kiag lawm, kav lawm ob peb hlis li lawm na. Yam li hais tias peb mob ncauj plab no ces yuav kom nws zoo kiag tus qab ces nws yeej zoo tsis tau li ne yom. Tab sis yog tias thaum twg koj mob loj loj tuaj lawm ces koj noj tsis tau mov thiab koj nkees zus ces koj ua kiag qhov no noj tag no ces nws zoo kiag lawm li na. Thaum hais tias koj muab ntim tau li no lawm no ces koj muab coj mus txhiab na, txhiab ntawm tej qhov cub es ib yam li hais tias muaj muaj ncaig no ces koj muab txhiab ntawd kom nws siav siav daj daj lawm ces koj mam li coj los noj ces koj noj tag ces koj muab koj lub hauv siab nws nchos na yom, muab nws nchos kom nws nqis tau ces cia li zoo li lawm xwb na. Ua tsaug nej tseem nrog kuv saib saib ces nej tus pom kuv no ces ho pab tsa tes thiab pab nias lub tswb rau kuv na yom. Vim zaum es kuv muaj lwm yam tshuaj zoo los kuv qhia nej thiaj li paub na. Peb mam li sib ntsib dua.